San Juan Kapitulo 3. Adday di Fariseo nga agnagan iti Nicodemo, may sa pangulo dagiti Hudyo. Iti may sa Arabi, napan ni Nicodemo ken ni Jesus. Rabi, kinunana, amumi a may saka a maestro nga imbaon ti Dios. Awan ti makaaramid ka dagitoy a milagro nga aramidem, malaksid no adda ken kuana ti Dios. Ibagak ken katipudno, kinuna ni Jesus. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios, malaksid no mayanak manen. Kasano mayanak manen ti tao a nataenganan, sinaludsod ni Nicodemo. Mabalin na aya ti sumrek iti aanakan ni inana tapno mayanak manen? Ibagak ken katipudno, insungbat ni Jesus. Awan ti makastrek iti pagarian ti Dios, malaksid no mayanak iti danom ken iti espiritu. Ti tao, ipas ngay na ti tao. Ket ti espiritu, ipas ngay na ti espiritu. Di ka mas daaw no kanakyan ka, masapol a mayanak kayo manen. Agpuyo-puy ti angin iti sa dinuman akay kayat na. Mangugmo ti awor na, ngem di mo ammo ti paggapuan wenno pagturungan na. Kastamat ti mapasamak iti tunggal maysa a mayanak iti espiritu. Kasano a maaramid daytoy? Sinaludsod ni Nicodemo. Kinuna ni Jesus. Maysa ka a maestro iti Israel ket di mo maawatan daytoy? Ibagak ken katipudno. Sa uwan mi ti ammo mi, ket ibagami ti nakita mi. Ngem diyo patyon ti pamanagnak mi. Ibagbagak kada kayo dagiti naintagaan na bambanag, ngem di kayo mamati. Kasano nga rod ti panamati o kanyak, no sa uwak dagiti nailangitan na bambanag. Kitawan ti imuli sa dilangit, malaksid ti anak ti tao, abi mabama ni putlangit. Kas iti panangibayog ni Moises iti sinanulag a bronse ijay masapul met ti panakaibayog ti anak ti tao, tapno agbiag nga agnanayon ti siya sino man ang mamati ken kuana. Gapoy ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sino man ang mamati ken kuana, saan namatay no di ket agbiag nga agnanayon. Tasan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno ukuman na ti lubong, no di ket tapno isalakan na. Saan na maukum ti siya sino man ang mamati iti anak, ngem naukuman ti di mamati, agsipud ta saan a namati iti bugbugtong nga anak ti Dios. Daytoy ti pakaukuman, imayan ti silaw ditoy lubong, ngem gapu ta dakas dagiti aramid dagiti tattao, at adda nga ayatan dati sipnget ngem tilawag. Ti siya sino man nga agaramid iti dakas, kagura na tilawag, ket saan nga umasidag iti silaw, agsipud ta di na kayat a maipakita dagiti dakas ni aramid na. Ngem ti agbiag iti kinapudno, umasidag iti silaw, tapno maipakita a mayanurot iti Dios dagiti aramid na. Kalpasan daytoy, napan ni Jesus ken dagiti adalan na iti probinsya ti Judea. Nagyanda sadyay ket namumbunyag ni Jesus. Namumbunyag met idi ni Juan ijay inon, iti asidag ti Salim, taado ti danom sadyay. Napan ken kuana dagiti tattao ket binunyagan na ida. Saan pay a naibalod idi ni Juan? Iti naminsan, makisinsinnupyat dagiti adalan ni Juan iti maysa a Hudyo, maipapan iti alagadan iti pannakaugas. Napandangarod ken ni Juan ket kinunada ken kuana, Maestro, malagip mo daydi immay ken ka iti akindaya a ballasyo ti Jordan, daydi imbagam kada kami. Mamumbunyagan, ket mapmapan ken kuana dagiti amin na tattao. Insungbat ni Juan, awan ti mabalin nga awaten ti tao, malaksid no ited ken kuana ti Dios. Da kayo matlaang ti makasaksi a kinunak, saan na siyak ti Kristo, ngem naibaunak nga umay nga umununa ngem iso. Tinobyo ti akin kuko ay tinobya, tigayem tinobyo, agsipot ken agdengeg, ket maragsakan no mangegna ti timag tinobyo. Ngarod, nananayan ti ragsak ko, ison ti rumbeng a maitanok, ket siyak ti maipababa. Natantanok ngem ti iso amin, ti umay nga aggapo iti ngato. Tagadaga ti agtaud iti daga, ket saun na dagiti naidagaan a bambanag. Nangat-ngato ngem ti iso amin, ti umay nga aggapo sa dilangit. Paneknekan na ti nakita ken nangegna, ngumawan umawat iti mensahe na. Ti siya sino man nga umawat ti mensahe na, pasingkedan na apudno ti Dios. Tati imbaon ti Dios, saun na dagiti sao ti Dios. Agsipod ta inted ti Dios ken kuana ti espiritu na. Ti Ama, ayaten na ti anak na, ket impaiman na ken kuana dagiti isu amin. Ti siya sino man a mamati iti anak, maaddaan iti biag nga agnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, di nan tumaragpat ti biag, no di ket agtalinaed ken kuana ti pannusa ti Dios.